Tuni thalak nadingin ah Johan a lian 4 sunga Jesu le Samari numeinu i kimuhna tungtawnin ah Pasian na lamdang bawlnate. Hih Samari numeinu pen a min nangawn kithei lo, amah pen a tangthu i theihsa tek mah bangin ah a maizum mahmah, mi nangawn tawh zong a kimu nuam het lo hi napi in Jesu tawh a kimuh tak ciangin a nuntakna amah bek kikhel hi loin amah hangin ah Pasian minthangin ah a khuapihte a kikhelna thu gen nuam hang. A khatna ah Johan a lian 4 a neu 7na ah, tua laitakin Samaria numei khat tui tawi dingin tuikhuk ah a hong pai hi. Jesu in tua numeinu kiangah, "Na tui hong dawnsak in," a ci hi. Hih tungtawnin ah Jesu in ah i kitangsapna penpen le ei lunggulhna penpen panin hong hopih thei hi cih hong telsak ahih manin ah, tu laitaka na kisapna penpen le cimawh na kisapna penpen, a kei le na lungkiatna penpen pen Topa aw na zak nading zong hi kha thei ding hi. Tua khit tak ciang 10na ah Jesu in ah Pasian hong piak theih dingte le tui dawn ding hong ngenpa theitel lecin ama kiang pan tui a ngen ding na hi zaw a, amah in nuntakna tui nang hong pia ding hi, a ci hi. Jesu in ah tua numeinu kiangah tui a nget tak ciangin ah aman zong lamdangsa, a tangthu i theihsa hi. Ahi zong Jesu in ah tua tui hong ngenpa tel zen lecin ama kiangah hih tui pen nang ngen zaw tham ding hi ve cin, a cih tak ciangin ah 13na, Jesu in hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak ding tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi, a cih mah bangin ah Jesu in ah ei i haksatna le i kitangsapna panin amah hong hopihna le amah tawh i kimuh theih nading, amah kua hiam cih i tel nadingin ah hong kizoppihna in ah eite tuni-in ah hong en ngiat, hong lunghimawh ngiat in ah, hih Samaria numeinu a dawn ngiat ding, tua nu a hopih ngiat dingin a nungzuite tawh ton loin ah amah pen Saika khua a pai vingvengna le Jakob tuikhuk ah a va paina tungtawnin ah hih Samari numeinu a mite tawh a tonkhawm ngam vet lo, a lungkia mahmah, tu laitak bangin ngaihsun leng lamet a bei mahmah, mi tawh zong a kimu ngam ngiat lo nu pen Jesu tawh kimuh tak ciangin bang thu hong piang hiam cih leh ama i kiang pana tui a ngetna pen tui hong ngenpa kua hiam cih tel takpi lecin ama kiangah tui ngen zaw ni teh, nangma kiangah hih tuite kong nget pen bel, hih a dawnte pen bel a dang uh tak kik den ding ahi zong kei kiang pana hong pai tuite a ne peuhmah, a dawn peuhmah pen cikmah hunin a dang tak kik nawn lo ding hi, a cih tak cianga hih numeinu in ah, tua hi leh Sia aw, hih tui pen kei zong ka dang tak kik nawn het loh nadingin, hih tui tawi-a ka pai nawn het loh nadingin ah hong pia in, a cih tak cianga a mawhna a kitel nadinga tua hi leh va ciah inla na pasal va sam in, a cih ciang a hihna pholak lian e. A hihna pholak lian tak cianga ama i nuntakna teng khempeuh a veka tel sitset in ah tua panin mawh pulakna hong nei thei. Tua pana, aw, nang pen bel kamsang taktak na hi ve maw, nang pen Messiah taktak hi teh, ci-in a telna tungtawnin numeinu hong kikhel lian in ah tui tawi dingah a paina a belkhai nangawn maw, nusia in ah tua Jesu a theih khit lian tak ciangin ah a ngimna kibang nawn lo, a nuntakna kikhel sitset ahih manin ah tua panin ah a tui tawi ding nangawn zong masuan nawn lo in ah a tui bel nusia in ah lehpai in ah a khuapih teng vei lo mahmah ahih tak cianga 39na ah tua numei in ka gamtatsate khempeuh hong thei hi, ci-in ah thu a genna hangin tua khua sunga om Samaria mi tampi takin Jesu a mu uh hi, a cih mah pen thangah huai mahmah. Tuni-in ah, aw, Jesu tawh a kimute a guak ciah khat zong om lo. Jesu tawh a kimute a hamphasa vive a ciah in tua Jesu tawh a kimuh lian tak ciangin ah a leitung ngeina ahi a lunggulh mahmah tui tawi dingah a pai nangawn a leitung thu lunghimawh nawn lo, lunggulh nawn lo in ah a leitung ngeina teng le a leitung lungsim teng khempeuh nusia vingvengin Pasian adingin tua Jesu deihtakin ah mi tawh meihset nuam ngiat, tua Jesu miten zong thei le deih lua ahih tak cianga amah a koko, amah a enneu mahmah, amah a kihtak mahmah, mi mai-ah a ding ngam het lo nu pen bel tua mi a vekpi in ah a vei cih taka a vei manin Jesu hangin hansanna ngah ngiat a, tua Jesu tawh kimuh tak ciangin a sungah nuntak tawntungna om ngiat, a bei thei lo ding, a dangtak ngei nawn lo ding, a sungah tua nuntakna tui a luan lian tak ciangin ah nidanga a lau mahmah nu pen hangsan sitset in ah, aw, nidanga mi tawh kimu nuam het lo nu pen in ah mi teng maingap cih taka maingap in ah khuapih teng khempeuh, Saika khuabup khempeuh tungah gupkhiat lungdamna thu, Jesu tawh a na meihsetna thu i zak tak ciangin ah tunin zong eite Jesu tawh kimu khin gige napi in ah ah tua Jesu i hoihna i pulak kha hiam? Tua Jesu i upna tungtawn in ah i nuntakna a kilamdang takpi hiam? Hih numeinu pen a min nangawn kithei lo, Topa zat theih ding cih pen i minthan vanvan manga Topa in hong zang thei hi lo in ah, Jesu pen i tawh i kimuh nak leh i min nangawn kuaman hong theih loh hangin ah Topa in zang thei veve hi in ah, i panmun a hoih mana Topa in hong zang hi tuan lo, i ginat mana Topa in hong zang hi tuan lo in, amah tawh a kituak kha i up nak leh Topa in ah ama minthan nading, amah mite tawh ei tungtawn a kikhelna tungtawnin midang tampi takte zong a khel thei dingin hong zang thei veve ding hi cih tutung Samaria numeinu le Jesu kimuhna tungtawnin ah i tuibelte nusiat ding maw? Aman zong tua a tuibel pen lunghimawh nawn peuhmah lo in ah Jesu bek mah mitsuanin Jesu hoihna a pulak mah bangin ei zong thu um mite i nusiat ding pawlkhat om ding a, tuate mah delh vanvan nawn lo in ah Jesu mah mitsuanin Jesu hoihna mah a pulak dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.